Hello ripengrang, ia da·al pringni somoini bakon jitan namen balwa rakaniko na·simang nikna gita man·enga. Chingni area-ode dakpile pringnin balwa rakchimchime dongaenga. Indiba na·songchi mai rokom ong·engen, na·simang na·songchiko uiatja. Indiba chingode dakpile balwa rakenga da·o pringni somoini bako ia nibo. Bilongenga, balwa raka, bilongengjok, bilongengjok. Dakpile balwa rakenga. Bilongjok balwade, ayao, dakpile balwa rakenga chingode. Ayao. Ia guerangan be·en am·pilengjok. Bilongjok, balwa rakade, bilongjok. Ia nibo dakpile balwa rakenga. Ayao, dongnan papiljaengjok kenan. Dakpile rakenga balwaba. Au. Nibo ia dakpile rakenga balwa. Wabaengjok. Balwa rakaniko na·simang nikna gita man·enga ia pringni somoini bakomo. Namen balwa rakenga. Bolrangni monganiko na·simang nikna gita man·enga mo. Ian anga kelki gitam camera ka·atenga. Aro na·simang aganatbo angni camera-ni quality-rang nama namja picture quality-rang. Anga ia camera-ko palna gitaba chanchiengjok. Saoba ra·genchim ong·ode 30K-rang anga palgen. Iko ra·ode anga 40 ra·a.